Kardom, Deliven Robi Singnar, itum dak Volongkom Aji a-KSA branch do. Lalo tema nelitum abangke choro piklo CEM Tuliram Ronghang aphansi ladak irrigation along le along eviction thek apotsi CEM Tuliram Ronghang aphansi suri suri kachoro pajir ponlo. Lapen det ilitum kachinghon ladak Budhuram Lekthe aphansi suri suri kachoro pajir ponlo ladak abangke. Alanglitum ladak aron ateng pen kangsai pon mate eviction po abangke ilitum kachoro po pajir ponlo lake eviction lek lapu lasi badu a-community, badu adhorom aphan ta ingsai langle pin besi ladak lang ponlo piri atarik abangke. Lasi choro pik pa lo. Setabe ilitum abangke isi leng kangsam se beke leng kachidondunde alamthe abangke lapulo. Kopi pusi ladak Volongkom Aji along, non irrigation along, le along di kajulong alamthe ko-an ahok le ahok here mate bote, setabe lo ke kimbomlo te ba. Laso apotsi ladak bondil along allotment kipi abangke ilitum Karbi Lo Charli Asong abangke la kachidondunde ke ba chidondun-e. Allotment kipi la hini sebe allotment pidetlo, Ram Mondir ta pidetlo, lapen kopile amondir ta pidetlo ladak abangke. Lasi ladak abangke community hoi langle pen, dhorom hoi langle pensi, ladak abangke badu adhorom aphan sebe pi-et pen. Ladak abangke eviction lapu lapen irrigation along le along an abangke aron ateng pen kepere-etji mate dak pen thali pon-etji aphansi ahin pen sodak pen kachoriri po padolo. Jongsi lason la allotment pidet do pulote ladak ke eviction ji alam si avelo. Ladak abangke komatla a-Bihari ahem abangke eviction chedet ho abangke ilitum abangke la chidondun thekthelo. Apotsi kolaba ladak pini second phase pidaklo apotsi first phase along abangke latum kopile aron alam dokoklo apotsi do jora abangke itum la chidondun pevekalo apotsi jora abangke latum la hanglo. Sebe ladak abangke second phase lo pulote de pajut lut po dak abangke eviction dak Bathari along le along abangke dak ke dolong lelo pusi dak abangke latum second phase kepilo apotsi. Lo abangke kodak kodak ba kipi kichokche kodak ba ko-an abangke la irrigation along le along abangke eviction et lapu. Oni mondir pado lok ta kalilo. Komatla abi ahem ta eviction lapu. Komatla Bihari ahem ta eviction lapu. Komatla Karbi ahem ta eviction lapu. Komatla Muslim ahem ta eviction lapu pusi ilitum pen Karbi Lo Charli Asong pen sodak pachiri ponlo. আপোনালোকে শুনি পাইছে যে আজি বিগত কেইমাহ আগতে যিটো এটা এভিকশ্যনৰ হেৰি হৈছিলে, তেতিয়া মানে মন্দিৰটো বাদ দি কৰা হৈছিলে। কিন্তু ইয়াৰ পিছত বিভিন্ন সংগঠন বা যি কি নহওক, চৰকাৰৰ প্ৰয়োজনীয়তাত মাটিখিনি খালী কৰিবলগীয়া হ'ল। লগতে আমাৰ ইয়াৰ এই বকুলীয়া ইৰিগেশ্যনৰ আমাৰ ৰাম ঠাকুৰ মন্দিৰ তথা সেই কি বুলি কয়, শিৱ মন্দিৰ, আগতে যিটো নেকি শিৱ মন্দিৰ আছিলে, এতিয়া বালাজী মন্দিৰ হৈছিলে, তে সেই দুটাও ইয়াত এভিকশ্যন কৰা হ'ব। তে এভিকশ্যন কৰাৰ আগত অৱশ্যে চৰকাৰক আমি ধন্যবাদ জনাওঁ যে অলপ হ'লেও আমাক ঠাইখিনি দিছে। আজি শিৱ মন্দিৰৰ কাৰণে হওক, আজি ৰাম ঠাকুৰ মন্দিৰৰ কাৰণে হওক, আমাক দুকঠাকৈ জগা ইয়াত আমাক এলটমেণ্ট দিছে, তাৰ কাৰণে আমি অশেষ ধন্যবাদ জনাই আছোঁ। আৰু পৰাপক্ষত যিখিনি আমি কৰিবলগীয়া কাম, মন্দিৰখিনি ধৰক খালী কৰি দিবলগীয়া যিখিনি আছিলে, প্ৰায়খিনি আমি শেষ কৰিছোঁ। শেষ কৰি আনি আমি এই ওচৰতেই আমি বৰ্তমান এই টিনপাত লগাই আমি বস্তু বাহিনীখিনি ৰাখিছোঁ। পূজা অৰ্চনা কৰিবলৈ আমি ঠাইখিনি অলপ চাফ চিকুণ কৰিছোঁ। তে আজি হয়তো এই এভিকশ্যন হোৱাৰ ডেট আজি, যিখিনি আমি শুনা পাইছিলোঁ, আজি শুক্ৰবাৰ, DC ছাৰো আহিছিলে বিগত কেইদিন আগত, গতিকে আজি হয়তো এভিকশ্যন হ'ব পাৰে। ইয়াৰ আগত আমি যিখিনি কৰিবলগীয়া আছে আমি কৰিলোঁ, তাৰ কাৰণে এই ঠাইখিনি দিয়াৰ কাৰণে আমি অশেষ ধন্যবাদ জনাওঁ আমাৰ অসম চৰকাৰ তথা আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলক। আৰু আপোনালোকৰ মাধ্যমেৰে আমি এটা অনুৰোধ জনাওঁ, যিহেতু আমি এই মন্দিৰ ভাগি যে আমি যে বনাইছিলোঁ, কাৰোতো ব্যক্তিগত পইচা নহয়, আমি ৰাইজৰ পৰা দান বৰঙণি সংগ্ৰহ কৰিহে এই মন্দিৰটো বনোৱা হৈছিলে। গতিকে আমি চৰকাৰৰ ওচৰত এটাই অনুৰোধ জনাই আছোঁ আপোনালোকৰ থ্ৰুতে, আপোনালোকৰ জৰিয়তে, যে এই মন্দিৰ ভাগি বনাওঁতে আমাক চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা যেন অলপ সহায় কৰে, তালৈ আমি অনুৰোধ জনালোঁ। ধন্যবাদ। আপুনি ইয়াতে কি হয়? মই এজন ৰাম ঠাকুৰৰ শিষ্য হয় মই। এই মন্দিৰৰে, এই গুৰুদেৱৰে মই শিষ্য। বাছ, এইটোৱেই। নামটো আপোনাৰ? মোৰ নাম সুজিত দাস।